Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg hnov thiab tshua. Zoo siab txais tos nej sawv daws los koom kuv nyob rau hnub no. Tshwj xeeb yog tsoom phooj ywg sawv daws uas nej cov nyiam nyiam xav nyuj sib nraus, uas nej ib txwm caum kuv tshooj no los tau ib ntus no. Hnub no kuv yuav los tham txog ob tug nyuj me ntsis, xws li ob tug nyuj no, tus tswv kuj xav tso tawm los yog kuj xav pauv mus rau lwm tus coj mus yug tso sib nraus. Ib tsoom phooj ywg sawv daws nej cov nyiam nyiam nyuj ho xav tau nyuj coj mus nraus nyob rau lub cim tsiab peb caug yuav los no, los saib thiab kuv mam li muab ob tug nyuj no coj los tham pub rau nej sawv daws kom paub txog hais tias ob tug nyuj no nws ho zoo li cas thiab loj siab ntev zoo li cas. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv tshooj YouTube no kuj rau lub npe tias Kuv Thiab Koj Channel no. Nws txhais tau hais tias koj thiab kuv peb txhua leej muaj feem xyuam, muaj dab tsi, muaj lag luam, muaj lwm yam koj xav kom paub neeg coob, kom neeg coob sab nraud paub, koj tuaj yeem ua video los yog xa duab tuaj rau kuv tso nyob rau hauv kuv tshooj no txhawm rau kom cov phooj ywg sawv daws ho nrog koj paub thiab nrog koj pom. Yog li no kuj muaj ib tug kwv tij kuj tau xa ob daim duab nyuj xws li muaj ob tug nyuj coj tuaj rau kuv, kom kuv muab tso rau hauv no rau peb tsoom phooj ywg sawv daws uas cov nyiam nyiam xav nyuj sib nraus, xav tau nyuj coj mus sib nraus. Kuv yuav muab coj los tham rau hauv no es nej ib tsoom phooj ywg sawv daws los kuj ho los koom kuv thiab. Xws li ob tug nyuj kuv yuav coj los tham yog ob tug nyuj kuv tab tom txiav ob daim duab nws tawm los nyob rau ntawm no. Xws li tus thib ib ntawm no kuv yuav los tham txog tus nyuj dub. Tus nyuj dub no kuj yog hais tias ib tug nyuj raws li tus tswv hais kuj yog nraus zoo tau nyog thiab nyob rau thaj tsam ntawm 52 ntawd ces kuj tsis tshua muaj nyuj nraus lawm thiab no. Kuv kuj tsis tau pom khi video nraus thiab tab sis raws li tus tswv hais yom, nws kuj tau muab tus nyuj no thej. Xws li tus nyuj dub no nws ntev yog 90 xas tis ntawm lub qab ntsov mus rau nram tus kav tw uas tus kav tw ncau lub hauv paus kav tw ntawd yog ntev 90 xas. Tus dub no nws ncua siab yom, tus nyuj siab yog 1 mev 20 xas los yog 120 xas. Tus nyuj no lub tsos yom, lub tsos yog muaj 1 mev 75 xas. Ib tsoom phooj ywg, yog nej leej twg ho nyiam raug li cas no los kuj ho los ua zoo saib, saib tej yim taub hau xws li kuv tab tom txiav tawm ntawm no kuj pom lub yim taub hau thiab tab sis lub yim caj qaum ces kuj tsis nco noog tus tswv lawm xyov yog nyob thaj tsam li cas. Es ho yog nyiam raug li cas no los hu rau tus tswv. Tus npawb xov tooj yog 020565361. Txuas ntxiv no peb ho yuav mus saib txog tus nyuj daj, kuv yuav los tham txog hais tias tus nyuj daj nws loj siab zoo li cas. Tus nyuj daj nws siab 1 mev 15 xas, lub duav ntev yog 80 xas, lub tsos yog 1 mev 74 xas. Es ob tug nyuj yog ob tug kuv uas muab txiav ob daim duab tawm coj los tso rau ntawm no rau nej ib tsoom phooj ywg ho tau pom ho tau paub thiab. Es tus phooj ywg twg ho nyiam raug li cas, xav tau xav paub qhob mus ntau tshaj qhov kuv tham no los koj yeej meem hu ncaj qha rau tus tswv, tus npawb xov tooj yog 0205655361. Ob tug nyuj no nyob rau sab 52 khuem Vias Cas. Es ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv los qhia txog nej sawv daws txog ntawm ob tug nyuj los tso tseg li no xwb. Leej twg muaj lus noog dab tsi los sau ntawv rau kuv raws li tus Facebook thiab tus npawb xov tooj tshwm nyob rau ntawm no. Yog koj ho xav paub qhov tseeb tshaj qhov kuv tham no los hu ncaj qha rau tus tswv nyuj tus npawb xov tooj xws li yog 02056545361. Hais txog ntawm tus nqi ntawm ob tug phaw nyuj no nws kuj hais tsis meej rau kuv thiab tab sis nws hais tias kuj tsis yog nyuj tab laj thiab kuj ho tsis yog cov nyuj kim kim, yog nqi nruab nrab ntawm cov nyuj tab laj thiab nyuj sib nraus uas muaj muaj nqis ntawd. Yog li no nws tau tham me ntsis li no xwb, leej twg ho nyiam raug li cas xav tau coj mus nrau nyob rau lub cim tsiab peb caug yuav los no, los hu ncaj qha rau tus tswv tus npawb xov tooj xws li kuv tau hais tas los ntawd. Los ntsib nej sawv daws li no xwb, sawv daws nyob zoo, peb mam li sib ntsib nyob rau lwm daim video.